Koj tab tom mloog kev thov Vajtswv txhua hnub saum xov tooj cua One World Radio los ntawm tej zaj kawm hauv Vajtswv Txojlus dhau ntawm ntau tus lub neej uas lawv tau ntsib dhau txhua hnub, muab tawm ntawm CBN Devotional Daily. Xav kom koj tau lub neej tshiab txhua hnub hauv koj lub neej caum tus Tswv qab. Ib, nyob rau hauv ntau txoj koob hmoov loj ntawm cov ntseeg Vajtswv yog tau Vajtswv ua tus coj kev thiab ua tus qhia rau peb paub nws txoj kev. Yog li yuav ua li cas kom thiaj txais tau Vajtswv txoj kev taw qhia? Hnub no yog hnub 31, 5 hlis xyoo 2022. Kev thov Vajtswv txhua hnub, thov caw sawv daws nrog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nrog tus qhia Andrew Murray dhau ntawm zaj kawm Thov qhia rau kuv paub koj txoj kev. Vajtswv txoj lus hauv Ntawv Nkauj tshooj 25 nqe 4 txog nqe 5 hais li no: Tus Tswv, thov qhia kom kuv paub koj txoj kev, qhia kom kuv paub tej kev no tseeb, qhia kom kuv ua neej raws li koj txoj kev tseeb, rau qhov koj yog kuv tus Vajtswv uas cawm kuv dim, kuv yeej ib txwm cia siab rau koj. Muaj ib pab tub rog thaum sawv ntawm ntug ciam teb chaws yuav nkag mus rau hauv yeeb ncuab cheeb tsam, vim li cas lawv ho tsis mus ntxiv? Lo lus teb tej zaug yog lawv tab tom tos kev pab, lossis tos tus coj kev, lossis tos ib tsab cai. Yog tseem tsis tau tus thawj tub rog tso cai ces pab tub rog no yeej tsis kam txav chaw li. Kuj ib yam li ntawd, nyob rau hauv lub neej ntseeg Vajtswv, peb tsis yog tsuas muaj kev cheem tsum txog kev pab xwb, tiam sis tseem ceeb dua yog cheem tsum tus coj kev. Ntawv Nkauj tshooj 25 tham txog qhov no zoo kawg nkaus li. Tus sau nws nkag siab zoo heev thiab hlub Vajtswv txoj kev cai. Nws xav txog Vajtswv txoj kev cai ntawd nruab hnub hmo ntuj, los yawg nkag siab tias npaum no xwb yeej tsis txaus. Yawg paub tias qhov uas paub txog qhov tseeb ntawm sab ntsuj plig thiab muab coj los coj nyob rau tej lub sij hawm tau tshwm sim hauv lub neej yuav tau muaj Vajtswv ua tus qhia. Tshooj Ntawv Nkauj no yog ib tshooj uas tseem ceeb heev, vim nws tham txog tej kev cheem tsum txog Vajtswv kev cob qhia thiab txoj kev ntseeg ncaj ncees, ib yam li tus me nyuam yaus tau ntseeg tias Vajtswv yuav qhia ib yam li ntawd. Cia li xav txog tshooj no txog rau thaum koj lub hlwb tau hliv kom puv nkaus txog ob txoj kev xav, ib qhov kev cheem tsum, ib txoj kev tab pov txog Vajtswv ua tus coj kev. Thiab txij ntawd mus, peb thiaj pom muaj nqis thaum lees tias, txhua hnub kuv cia siab ntsoov tos koj, tos Vajtswv ua tus coj kev, tos Vajtswv ua tus qhia. Nyob rau hauv txhua txhua hnub yog ib feem tau koob hmoov rau hauv kev tos tus Tswv. Leej txiv saum ntuj yeej tshua txog nws tej me nyuam thiab xav kom txhua kauj ruam hauv peb lub neej puav leej mus raws li nws siab nyiam thiab nws txoj kev hlub. Vajtswv paub meej tias peb yeej yuav ua tsis tau tej yam uas dawb huv tiag tiag, tshwj thaum uas Vajtswv ua tej ntawd dhau hauv peb. Qhov no muaj lub ntsiab tias tej yam uas Vajtswv yuam kom peb ua, Vajtswv kuj cog lus yuav ua dhau ntawm peb, saib xyuas thiab coj peb txhua txhua hnub. Tsis yog thaum ua txom nyem xwb, tiam sis lub neej txhua hnub los Vajtswv yeej ua li ntawd. Peb muaj cuab kav khiav mus cuag Vajtswv, thov nws qhia nws txoj kev rau peb, taw rau peb paub txog nws txhua txoj kev. Tiam sis peb cheem tsum yam dab tsi kom thiaj yuav tau txais Vajtswv ua tus coj kev? Tsuas muaj ib yam xwb, ntawd yog cia siab ntsoov tos. Txhua txhua hnub kuv cia siab ntsoov tos koj. Nyob rau lub sij hawm thov Vajtswv, peb yeej nthuav khiav meej meej hais tias peb muaj kev cheem tsum thiab muab peb txoj kev ntseeg tso rau Vajtswv ua tus pab, thiab peb xav ua twj ywm ntsiag to tos Vajtswv nyob rau hauv nws tej lus taij thov, txog rau thaum txoj kev tab pov ruaj khov tau hliv los puv nkaus rau hauv peb. Hauv Ntawv Nkauj tshooj 25 nqe 9 hais li no: Nws coj cov neeg txo hwj chim taug txoj kev tseeb, thiab qhia kom lawv ua haum nws siab. Txhua hnub kuv cia siab ntsoov tos koj. Txhua hnub peb yuav tau kawm kom paub hwm Vajtswv, cia nws ua tus coj kev thiab xyaum ua qhov no txhua hnub. Zoo ib yam li ib tug neeg tshais ruam mus kev thiab vam khom tus duab tshav ntuj ci ntawm lub hnub coj kev. Qhov uas peb cia siab ntsoov tos tus Tswv Yexus kuj yooj yim thiab zoo siab ib yam li thaum peb tshais ruam mus txhua hnub hauv Leej Txiv saum ntuj ua tus coj kev. Yam cheem tsum pab kom peb muaj ib lub neej zoo li ntawd tsuas yooj yim xwb, yog peb nkag siab thiab ncaj ncees ntseeg siab rau Vajtswv yog lub hauv paus ntawm kev txawj ntse thiab txoj kev zoo. Nws yog tus uas npaj txhij thiab ntshaw kom tau nyob ib sab ntawm peb. Yog peb ntsia tsis pom Vajtswv hauv nws txoj kev hlub, yog peb tsis ntseeg tias Vajtswv tos yuav nthuav qhia nws txoj kev ua siab ntev, tos ua hauj lwm nyob rau hauv peb, ces txoj kev tos tus Tswv yuav tsis dhau los ua ib txoj kev zoo siab loj tshaj plaws, tiam sis tsuas yog los ntawm lub siab uas pub rau Vajtswv txoj kev hlub thiab nws lub tshwj chim ci ntsa iab ntawd xwb. Vajtswv txoj lus hauv Ntawv Nkauj tshooj 62 nqe 5 hais li no: Kuv muab siab npuab Vajtswv tib leeg xwb, nws thiaj yog tus uas kuv cia siab. Thov caw nrog kuv peb thov Vajtswv ua ke. Yog lawm tus Tswv, kuv tus ntsuj plig so hauv koj, vim kuv txoj kev cia siab muab tso rau ntawm koj. Thov pab kom kuv paub cia siab rau koj txhua hnub thiab saj tau koj ua tus coj kuv kev hauv txhua qhov teeb meem hauv kuv lub neej. Kuv thov Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Cov kwv tij txhua tus, Vajtswv xav kom peb cia siab ntsoov tos nws tsis yog los ntawm tej teeb meem xwb, tiam sis xav kom nyob rau hauv txhua yam hauv lub neej txhua hnub. Yog li, txhua hnub cia li los cuag Vajtswv thiab thov Vajtswv ua tus coj koj kev kom paub yuav ua li cas rau hnub no thiaj yuav haum Vajtswv siab. Nyob zoo sawv daws, thov foom kom ib hnub tshiab tau txais koob hmoov zoo thiab mam li sib ntsib dua rau tag kis. Cov kwv tij, yog koj xav paub ntxiv txog Tswv Yexus lossis koj muaj tej yam kev khwv twg kev khuab xeeb twg xav hais qhia rau peb paub, thov nej sau ntawv cia nyob rau tom qab ntawm zaj kawm inbox ntawm fanpage hauv Facebook lossis xa ntawm tus email rau hauv thaj chaw chiase@oneway.vn. Tswv Yexus hlub koj thiab peb xav kom txuas tau nrog koj.